كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد. اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم عليك توكلت وبك أستعين. قال, тӀаккха шайхо аьлла, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб ву иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ودليل الخوف, кхераман далил, ай хьалха дийцарах цо и Ӏибадаташ. Кхерам, АллахӀах вай кхера дезаш хилар, кхин цхьаннах ца кхоьруш. Цунна далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха волу АллахӀан дош ду: فلا تخافوهم, шу ма кхоьрийла царах, ай адамашаха, وخافون إن كنتم مؤمنين, сох кхоьрийла шу, ай АллахӀо боху, шех кхоьрийла шу, шу бусалба делахь, шу ша цхьаъ вина делахь. فأمر الله بالخوف منه, АллахӀо амар дина шех кхера аьлла. وخوف الله, АллахӀах кхерар, من أجل أحوال القلوب, дегнаши хьолаха уггара доккха долуш долу хьал ду иза, وأفضلها, уггар гӀолехь долчараха а ду иза. لأنه يمنع صاحبه, оцу кхераро ша шеца дерг, ай, и кхерар дерг вуй, иза цо духатугӀу дела, من الإقدام على معصية الله, АллахӀан Ӏеса хиларе вахарах духатугӀу цо иза. АллахӀан Ӏеса ца хуьлуьйту цо иза, ай, АллахӀах кхерар дагадеъча. وفي معنى الخوف, оцу АллахӀах кхерар, и ховф бохуш дерг дуй, цуьнан маьӀнагахь ду боху кхо, الخشية, кхерар ду иза, والرهبة, иза а кхерар ду. الخشية муха дара, الخوف بعلم عظمة ما يخشاه, ша кхоьруш волчуьнан воккхалла, цуьнан сийлалла, цуьнан ницкъ бовза а бовзуш, цунах кхерар ду иза, والرهبة, рахӀбату ю аьлча, الخوف مقترن بعمل, Ӏамалаца хоттаделла долуш долу кхерам бу иза. Уьш цхьаьна герга ду уьш, فمعانيها, церан маьӀнаш, и ховфи, хашьи, рахӀбай бохуш долчу оцу кхаа дешан маьӀнаша кхерар ду-кх и шадерга, متقاربة, вовше герга ду уьш боху, Ӏабдуррахьман ибн Насир аль-Барракс, АллахӀо латтавойла иза, АллахӀо къинхетам бойла цунах. وكلها, и ша мел дерш, хӀинца вай мел дийцина долу и кхоъ дуй, ховф елахь а, хашья елахь а, рахӀбат елахь а, جاء ذكرها في القرآن, Къуръанехь деана уьш дийцар, уьш хьахдар. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: فلا تخافوهم, шу ма кхоьрийла царах, ай адамашах шу ма кхоьрийла, وخافون, шех кхоьрийла шу аьлла. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: فلا تخشوا الناس, адамашах ма кхоьрийла шу, واخشون, шех кхоьрийла шу. Лекха волчу АллахӀа шех кхералла лойла вайн. وقال تعالى, тӀаккха а лекха волчу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: إن الذين هم من خشية ربهم, баккъала и нах бу уьш, шаьш кхоьллина волу, шаьш кхиийна волчу шайн Делах кхерарца, مشفقون, оцу кхерарца сагатдеш берш. Ай опасаются, оцу АллахӀах кхерарца сагатдеш бу-кх уьш. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون, и нах бу уьш, ай хастабеш ву-кх уьш АллахӀа, и нах бу уьш, оцу АллахӀан билгалонаш, цуьнан кхолламаша, тӀаккха АллахӀо даийтина долуш долу Къуръан аяташца а, оцу билгалонашца а иман дуьллуш, царах тешаш болу нах бу уьш. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: فإياي فارهبون, сох цхьаннах кхоьрийла шу аьлла. Масалан, إياك نعبد, хьуна цхьанне Ӏибадат до оха аьлла маьӀна делара-кх вай цунах, хӀунда аьлча и местоимени оцу глаголал хьалхаяьккхина хилар бахьана долуш, نعبدك ца алар бахьана долуш, إياك نعبد аьлла, тӀехьа хила дезарг вай хьалхадаккхар бахьана долуш, хьуна цхьанне Ӏибадат до оха, ай хьо воцчунна кхин цхьанне Ӏибадат деш дац тхо. ТӀаккха АллахӀо боху: فإياي فارهبون, сох цхьаннех кхерийла шу боху вайга, ай ша воцчунах кхин ма кхерийла шу. والآيات في ذكر الخوف كثيرة, кхерачу аяташ дуккха а ду. والخوف من الخلق أنواع. Адамашах АллахӀан кхоллам буй, цунах кхерар тайп-тайпана ду боху кхо. Муха бу иза? منه ما هو شرك, оцунах ду ширк дерг, лекха волчу АллахӀа лардойла вай цунах. كالخوف من الأوثان, жӀарашах кхерарах тера, масалан, идолаш юй, царах кхерар, АллахӀе кхоллам ма буй иза, дечиг елахь, диттах йина елахь, тӀулгах йина, АллахӀе кхолламах йина ю иза, цунах кхерара иза ширк ду. والأموات, беллачу нахах кхерара ширк ду. واعتقاد أنهم يعلمون الغيب, царна къайлаха дерг довза аьлла ойла хилар, цунах дог тешадар, иза ширк ду, лекха волчу АллахӀ лардойла вай, иза уггар даьржинарг а ду-кх иза хӀокху замангахь а, кхул хьалха хиллачунгахь а. وأنهم يؤثرون بالنفع والضر, оцу беллачу наха и жӀараша церан ницкъ кхочуяьлла пайда бан а, зе дан а. Иза а ширк ду, церан ницкъ кхочуяьлла ойла хилар, цунах дог тешар а. ومنه, оцу кхерарах ду, ما هو معصية, Ӏесалла ерг. Иза хӀун ду аьлча, كالقعود عن الجهاد خوفا من العدو وجبانا. АллахӀан некъа тӀехь деш долу джихӀад, иза а ца деш, шен чохь хиъна Ӏар, мостагӀчунах кхеравелла, ай, جبان, иза а кхерар ду-кх иза, трусость ю-кх иза, из страха и трусости аьлла маьӀна догӀу цунна. Иза Ӏесалла ю. وكترك الأمر بالمعروف, диканиг де алар, и дитар а Ӏесалла ю, والنهي عن المنكر, ай, вониг ма де алар дитар а Ӏесалла ю, خوفا من أذى الناس, наха еш йолуш йолу новкъарлонах кхера а велла. ХӀунда аьлча, муха дича, хӀуъа дича, АллахӀо де аьлларг де аьлла, яъни джихӀаде вахарам хӀета вита, яъни хала ма дуй иза-м, хӀета вита лазош ду иза, хӀета вита новкъарло еш хӀума ду. Амма адамашка диканиг де алар, вониг ма де алар а, цаьргара цхьа гӀо ца долуш саг висар вац, цаьргара цхьа зе ца хуьлуш саг висар вац. Цундела дезачу Ӏамалшах ду иза, лекха волчу АллахӀа ша ерш кхочушъяр а лойла-кх вайна. وأما خوف الإنسان من الأسباب المؤذية. Делахь а адамийн кхерар дуй, шен новкъарло еш долу, шена цхьа гӀо деш долу бахьанашах адам кхерара, كخوفه من العدو, мостагӀчунах кхерарах тера, хьуьлла гӀазотах, джихӀаде а ца воьдуш хиъна Ӏар, и кхерар дац шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Цхьа мостагӀчо, примерно, хӀинца буьйсанна цхьа нах дӀавоьдуш ву иза, эца охьа а ваьхьна, цхьа тук-тук тӀера цхьа мостагӀа охьа а воьссина, цо урс Ӏоттарах кхерар, масалан, и санна долу хӀума дуй. Иза, масалан, ахь кхоьруш буьйсанна зударий ара ца бовлийтар, царна цхьа зе хиларах кхераш ара йолийча ма яц и буьйсанна, хӀокху нахана юкъе къаьстина. ТӀаккха, أو من السبع, я уьш акхаро юй, царах кхерар, масалан, أو من غير ذلك من الأمور التي تضره, я шена зе деш долу, и доцуш долу, кхидолу хӀуманашах а кхерар дуй, иза, فهذا خوف طبيعي, иза обычно кхерар ду, бах цо. Иза обычно кхерар ду, لا يأثم به, цунна къа хуьлуш дац цунаха, ولا يذم, я и бехке а лоцур вац. ТӀаккха, ودليل الرجاء, сатасара, АллахӀе, цхьана АллахӀе бен вай сатесна ца хилар, оцу АллахӀе сатесна хила дезара, цунна тӀе нисвеш дерг хӀун ду? قوله تعالى, лекха волчу АллахӀе дош ду: فمن كان يرجو لقاء ربه, ша кхоьллина, ша кхиъна волчун дуьхьал ваха сатесна верг, ай, цуьнан къинхетаме сатесна верг, иза, فليعمل عملا صالحا, цо цӀена Ӏамал йойла. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, шен Далла ша Ӏибадат деш, оцу Ӏибадатехь цхьаъ оцу АллахӀаца, шен Делаца декъашхо ма лоцийла цо, накъост ма лоцийла. Ай, цхьана АллахӀан бен Ӏибадат ма дойла цо. والرجاء, и сатасар хӀун ду аьлча, هو الطمع في الفضل, иза сатасар ду, иза и раджаъ бохуш дерг сатасар ду шен сий дарехь, ай, АллахӀо шена дика дарехьа, والعفو, шен геч дар, шеха къинхетам барехьа. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вай. ХӀунда аьлча вай Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀе къинхетамца бен цхьаъ ялсамане гӀур вац аьлла цо. ТӀаккха сахьабаша аьлла: وأنت يا رسول الله, хьо а гӀур вац, хӀай Делан Элча? وأنا, аьлла цо, ша а гӀур вац, إلا أن يتغمدني الله برحمته, субханаллахӀ, إلا أن يرحمني الله ца аьлла цо, шех АллахӀо къинхетам бахьий бен гӀур вац ша ца аьлла цо. إلا أن يتغمدني الله برحمته, АллахӀо шен къинхетамца ша дӀахьулвахь бен гӀур вац ша. СубханаллахӀ. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вайх. وقد جمع الله بين هذين الوصفين. АллахӀо и ши куц гулдина, الخوف والرجاء, кхерара а, сатасара а бохуш долу и ши куц ду, и шиъ а бусалба сагехь хила дезаш долу, في قوله, шен дашехьа: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Бакъала и нах бара, шаьш сихлуш диканашка, ай дика Ӏамал шаьш сихлуш бара уьш, ويدعوننا, шена лолал деш, шега кхойкхуш, шега доьхуш, шена Ӏибадат деш бара уьш, رغبا, шега са а туьйсуш, шен къинхетаме са а туьйсуш, ورهبا, шен Ӏазабах кхера а кхоьруш. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла кхечу аятехьа: تتجافى جنوبهم, церан агӀонаш хьалагӀуьтту-кх, ай церан агӀонаш дӀакъаьста, عن المضاجع, шаьш тевжина болчу меттешкара, хӀун деш? يدعون ربهم, шаьш кхоьллина, шаьш кхиъна волчуьнга кхойкхуш, шайн Деле кхойкхуш бу уьш, цунна Ӏибадат деш бу уьш, خوفا, цунах кхера а кхоьруш, цуьнан Ӏазабах кхера а кхоьруш, وطمعا, цуьнан къинхетаме са а туьйсуш. Масалан, цхьа къамел ду-кх лелаш нахана юкъахьа, Рабиатул Ӏадавийя бохуш цхьа дика зуда хилла боху, оцу зудчо Хьасанул Басри веана боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнга, цунна загӀало эцна тӀе. ТӀаккха иза, къаьстина, тасаввуф олуш болу, и суфиш бу бохуш болу, оцу нахе чӀогӀа лелаш хӀума ду иза. ТӀаккха веана церан муха хуьлу аьлча, вайн ма-хаъара, цхьа хаза дийцар хуьлу, и дийцарехь цхьа хаза хуьлу и ладугӀуш къаьстина ойла ца еш волчунна. Делахь а дӀа, цхьа жимма ойла волавелча, боккха гӀурт а хуьлу-кх иза. Ша Дарвино кегина гӀурт санна. ТӀаккха веанчу хенахь загӀало дахьаш веача, цо хаьттина, боьрша стеган маса шахӀват ду аьлла хаьттина боху. Цхьаъ ду аьлла боху. ТӀаккха маса хьекъал ду аьлла боху. Исс ду аьлла боху. ТӀаккха зудчун маса шахӀват ду, исс ду, маса хьекъал ду, цхьаъ ду аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, субхьаналлахӀ, шен цхьана хьекъалца шен исс шахӀват дукха детташ Ӏаш ву ша, хьайн исс хьекъалца хьайн цхьа шахӀват юха ца толу хьоьга аьлла боху. И санна долу хӀума суфисташна тӀема болу дӀабаха самукъадала хӀума дуй иза? Делахь а цул Ӏовдал къамел дац цхьаъ. ХӀунда дац вай билгалдоккху, иншааллахӀ. Цо, во-первых, хьалаьцча, боьрша стеган исс хьекъал дуй, цхьа шахӀват дуй, зудчуьнан исс шахӀват дуй, цхьа хьекъал дуй бохуш долу къамел цхьаъ бух бац цуьнан. Зудчуьнан боьрша стагаца гӀуллакх доцуш хан йоху. Боьрша стеган шахӀват алсам ду зудчун чула, вай баккхийнаш кху чу беллахь ца дийша ца даларна дийца шуна аса, хӀинца тӀера довлаш. ТӀаккха шолгӀа и цхьаъ ду. ШолгӀа юкъа волу шахӀват дукха деттар хӀунда дуьйцуш ду, субхьаналлахӀ? Шен зина де аьлла веана ма ваций и цуьнга. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу шен зударий ма-балла бара шега йола аьлла веана ву и цуьнга. Шена яха ца лаьий цхьана бахьанан. Сан ца йогӀу алий Ӏа тӀе, зудчуьнгахь товш къамел дац и, сара дуьне тӀекӀалдаьлча, валлахӀи. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, веана волуш волу цхьана кхаамо, Делан Элчан Ӏамал хӀиттача, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла цара, и царна кӀезиг хетта иза, цхьаммо ша марха достар дац аьлла, вукхо, لا أتزوج النساء, ша зуда яла а йийр яц аьлла, вукхо, субхьаналлахӀ, أقوم الليل ولا أنام, ша, ولا أرقد, ша наб а йийр яц, ша, иза буьйсанна Ӏибадат деш, ламазаш деш лаьттар ву ша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и шен дӀахезначу хенахь хӀун аьлла цаьрга? Шу дуй аьлла ша, аьлла цо, أأنتم قلتم كذا, аьлла шаьш аьлча, тӀаккха аьлла Делан вассалам: إني أصوم وأفطر. Баккъала а ша марха а кхобу шуна, ша марха а досту шуна. وأقوم وأرقد. Ша буьйсанна, буьйса денна а йо шуна, ша буьйсанна ламазашна хатта а хӀутту шуна, ша наб а йо шуна. وأتزوج النساء, ша зударий а балабо шуна, وإني والله لأتقاكم لله. Баккъала а ша оцу АллахӀан шул а массарел а, шух массарел а чӀогӀа АллахӀах кхоьруш а ма ву ша аьлла. СубхьаналлахӀ. Цундела лекха волчу АллахӀ лардойла вай, иза а вай мича тӀера доладелар, церан дуьххьара цхьа къамел ду, цул хьалха хьадогӀуш къамел ду. И даимана хӀара хӀинца вай дийцина долу къамел дийцале, кхин а чӀогӀа кечвеш, оцу РабиӀатул Ӏадавийяс аьлла бохуш цхьа къамел ду церан хьадогӀуш: «Я АллахӀ, ас хьуна, наха хьуна Ӏибадат до, хьан ялсаманешка сатуьйсуш, хьан Ӏазабах кхоьруш, ша хьуна деш долу Ӏибадат хьан ялсаманешка сатуьйсуш деш дац, я хьан Ӏазабах кхоьруш дац, хьо везарна деш ду». Ай, АллахӀах кхоьруш яц иза, и везарна деш ду цо цуьнга. Дика ду, субхьаналлахӀ, АллахӀо ша везийта хӀун дина вайна? Ялсаманеш обещать йина кхин, ша везийта. Ай, цхьа хӀума луш верг бен веза ма ца везий? ТӀаккха вайна вовшийн дезара а бахьана, АллахӀо вай вовшийн дезар бахьана долуш, АллахӀо вайна луш йолчуьнга сатуьйсуш дезаш ма дуй вай вовшийн? ТӀаккха вай гӀонаг дича АллахӀо вайна Ӏазап деш ца хилча, хӀунда кхоьруш ву цунах? Бахьана дан а дуй? Дац. ТӀаккха АллахӀ гӀолехь хууш ву, ялсаманеш вайга даиман юьйцуш волу, Яъни йийцар совнаха, تجري من تحتها الأنهار, оцу дича бухахула шане дӀадоьлхуш хиш хир ду даккхий бохуш, массо а агӀор цуьнан куцнаш а хӀиттадеш, цу чохь хуьлуш болу стомаш, стоьмаш буьйцуш, оцу кепара вайга ялсамани юьйцуш волу АллахӀа, тӀаккха даимана вайна жоьжахатеца кхерам тосуш волу АллахӀ гӀолехь хууш ву, РабиӀатул Ӏадавиял гӀолехь хууш ву, кхечарел а гӀолехь хууш ву. Цундела АллахӀах кхерара цуьнан Ӏазабах кхерар ду, АллахӀ везара цо луш долу шен, цо вайн ниӀматаш, вайн делла долуш долу, вайн хӀунда веза вайна, веза юха а тӀаккха а. БӀаьрса делла вайн, могашалла делла вайн, рицкъ делла вайн, кхидерг делла вайн, кхин хӀумма ца хилчара ниӀмат тоьар ду, вовше вашалла делла вайн, субхьаналлахӀ. Ай, АллахӀ, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Аша АллахӀо шайн делла долуш долу диканаш, аша шу уьш дагардан дуьйладелча, шуьга уьш дагара а далур дац. Ой, оццул и диканаш бахьана долуш везаш ву-кх вайна АллахӀ. Лекха волчу АллахӀа къинхетам бойла вайх. ТӀаккха والطمع, тӀамӀ хӀун ю аьлча, и сатасара هو الرجاء, иза сатасар ду боху кхузахь, خوفا وطمعا аьлча, вай раджаъ юьйцуш ма дуй, цундела и тӀамӀ бохуш дерг раджаъ ю иза, сатасар ду иза. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: أولئك الذين يدعون. Оцу наха, оцу керст наха кхойкхуш берш, цара Ӏибадат деш берш, цара доьхуш берш буй. Естественно, пайхамарший, дика нахий, малайкаший, и нах буй. Уьш ша, уьш муьлш бу, яъни уьш бу-кх, يبتغون إلى ربهم الوسيلة, шаьш кхоьллина, шаьш кхиъна волу шайн Деле цунна тӀебоьдуш некъ лохуш бу-кх уьш. أيهم أقرب, шаьш муьлхха герга ву а хьожуш, ай, къовсалуш бу-кх уьш шаьш АллахӀан герга боьлхуш, АллахӀан Ӏибадат деш. Шу цаьрга доьхуш бу, а церан шуна дала дац, уьш ша АллахӀан Ӏибадат деш бу. ويرجون رحمته, цул совнах оцу АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш бу уьш, ويخافون عذابه, оцу АллахӀан Ӏазабах кхераш а бу уьш. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد. Бусалба стагана хууш делахьара АллахӀигахь долуш долу Ӏазап и мел чӀогӀа ду, цхьаммо ялсамане царах са а тосур ма дацара. Ай, кхерам тосуш ву вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة. Керста стагана хууш делахьара АллахӀигахь болуш болу къинхетама, ما قنط من جنته أحد, оцу АллахӀан ялсаманеха цхьана керста стага дог а дуьллур ма дацара. ТӀаккха АллахӀан дика сатосуьйтуш ву Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله. Шух муьлххачунна а ялсамане цуьнан мачи айрал а герга ю цунна иза боху. Сатасам буй иза? Ялсамане ваха сатасам бу вайн луш. والنار مثل ذلك, жоьжахати иштта ю шуна аьлла, кхерам тосуш ву вайн Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. И ши хӀума даиман бусалба стагехь хила дезаш ду, лекха волчу АллахӀа лойла вайна уьш. فالرجاء, и сатасара, هو طلب المحبوب, иза дезаш дерг лахар ду-кх иза. Дезаш долу хӀума лахар. والخوف, кхерар хӀун ду аьлча, هو الحذر من المرهوب والمكروه. Иза ларвалар ду иза, من المرهوب, кхоьруш волчунаха, والمكروه, шена ца дезачунаха. فالخوف من الله, АллахӀах кхерара, خوف من عذابه, цуьнан Ӏазабах кхерар ду иза, ومن سخطه, оцу АллахӀан оьгӀазлонах кхерар ду иза. ТӀаккха АллахӀан оьгӀазлона хӀун ду, яъни, цо тӀедалуш дерг хӀун ду? АллахӀан Ӏазап ду-кх, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. ومن أنواع العبادة, оцу Ӏибадатана дакъонашах ду التوكل, АллахӀан тӀе болх биллар. وهو, иза хӀун ду аьлча, اعتماد القلب على الله, АллахӀана, и дог АллахӀан тӀе товжар ду-кх массо а хӀумангахь. وتفويض الأمور كلها إليه. Мел долуш долу хӀуманаш а оцу АллахӀе дӀадалар ду-кх иза, цуьнга дӀадалар. ودليل التوكل, и болх тӀебиллар, цхьана АллахӀан бен ца хилар, цхьана АллахӀан тӀе болх билла безар тӀенисвеш дерг хӀун ду и далил? قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду: وعلى الله فتوكلوا, АллахӀан тӀе болх буьллийла аш, إن كنتم مؤمنين, шаьш бусалба делахь. Ай, бехкам бу-кх иза. Шаьш бусалба делахь, АллахӀан тӀе болх билла. АллахӀан тӀе болх буьллуш шу дацахь, тӀаккха шу бусалба дац-кх. Шу бусалба делахь, шуна АллахӀ кхачаме ву. وقوله, АллахӀан дош ду: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. АллахӀан тӀе болх буьллуш волчунна АллахӀ кхачаме ву. حسبنا الله ونعم الوكيل. وأثنى على المؤمنين بالتوكل عليه. АллахӀа хастийна, أثنى хастийна, бусалба наха, بالتوكل عليه, шена тӀе болх биллина аьлла. Муха? Шена тӀе болх билларца къастийна цо уьш, хастийна. Муха? قال تعالى: وإذا تليت عليهم آياته, оцу АллахӀан аяташ доьшуш шайна хезча, царна уьш дешча, زادتهم إيمانا, оцу аяташа уьш ийманехь сов боху, ай, АллахӀан къамел хезча, ийманехь сов бовлу уьш, وعلى ربهم يتوكلون, шайн Далла тӀе болх буьллу цара. Цул хьалха бохуш догӀуш дерг муха ду? إنما المؤمنون, боккъала а бусалба нах, إنما الأعمال بالنيات, боккъала а мел Ӏамалш нийяте хьаьжжина ма ю. ЧӀагӀдина ду-кх иза, иштта бен ца хуьлу аьлла. إنما المؤمنون, боккъала а бусалба нах муьлш бу? الذين, уьш бу уьш, إذا ذكر الله وجلت قلوبهم, АллахӀ хьахавича шайн дегнаш кхералуш берш, وإذا تليت عليهم آياته, оцу АллахӀан аяташ шайна дешча, زادتهم إيمانا, оцу аяташ дешаро, оцу аяташ, АллахӀан къамело церан ийман сов а доккху, وعلى ربهم يتوكلون, шайн Далла шаьш кхоьллина, шаьш кхиъна волчунна тӀе болх буьллуш бу уьш. Цул тӀаьхьа, وهكذا, иштта, يجب على المؤمن, бусалба стагана тӀехь ду, أن يتوكل على الله, АллахӀана тӀе болх биллар. ولا يتوكل على سواه, цо тӀе болх буьллар бац и воцчунна. ولا يتوكل аьлла вай цигахь Ӏатф дича, болх тӀе ца биллар тӀехь ду цунна, على سواه, АллахӀ воцчунна аьлла маьӀна долуш цунна. ولا يتوكل аьлла вай цигахь рафӀ дича, цо тӀе болх буьллар бац. Ай, бусалба стагана тӀехь ду АллахӀана тӀе болх биллар. Оцу бусалба стага болх буьллар бац АллахӀ воцчунна аьлла, иштта маьӀна долчунна. Нагахь санна вай أن бохуш долчун хӀокхунна тӀе вай Ӏатф дахь, цунах вай и хӀоттахь, ولا يتوكل, цунна тӀехь ду болх тӀе ца биллара, على سواه, АллахӀ воцчунна аьлла маьӀна долуш шуна. И шиъ и ваджхӀ мегаш ю шуна цигахь. قال, цо элира, шайхо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс: ودليل الرغبة والرهبة والخشوع. Сатасара а, кхерара а, тӀаккха таьӀна хилара а, смиренность, охьатаьӀна хилара а, цунна тӀе нисвеш дерг, и АллахӀана хила дезар тӀе нисвеш дерг, قوله تعالى, лекха хилла волчу АллахӀан дош ду: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. Боккъала а бара и нах сихлуш диканашка, ай бусалба нах. ويدعوننا رغبا ورهبا. Шена Ӏибадат деш бара уьш, Шега кхойкхуш бара уьш, Шен дикане Шега са а туьйсуш, Шен Ӏазабах кхера а кхераш, وكانوا لنا خاشعين, Шена таьӀна а бара уьш, боху АллахӀо. ودليل الخشية قوله تعالى, кхерар дуй, الخشية бохуш долу кхерарана, цунна тӀе нисвеш дерг хӀун ду аьлча, فلا تخشوهم واخشوني, واخشون, шу царах кхера ма кхерийла, шу сох кхерийла бохуш дерг АллахӀан дош ду. وتقدم, иза вай хьалхе дийцар, خوفا герга ду бохуша, хӀокхо хьахийна дерг ду-кх иза. قال الشيخ, тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабс, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла: ودليل الإنابة, юхаверзар, АллахӀе верзар дуй, Цуьнга верзина хила везар, Цуьнга, قوله تعالى, АллахӀан дош ду цуьнан далил: وأنيبوا إلى ربكم. Шаьш кхоьллина, шаьш кхиъна волчуьнга доьрзийла шу, Цуьнга юхадоьлхийла шу. Ай, тоба дойла аша, وأسلموا له, Цунна муьтӀахь а хуьлийла шу. АллахӀо Шена муьтӀахь дойла-кх вай. والإنابة, и юхаверзар бохуш дерг, هي, иза хӀун ду аьлча, الرجوع إلى الله, АллахӀе верзар ду иза, АллахӀе юхаверзар ду иза адама, في كل الأمور, массо а балхашкахьа, والإقبال عليه سبحانه وتعالى, оцу АллахӀе, Цуьнга верзар ду-кх иза, سبحانه وتعالى, муха верзар ду иза Цуьнга? بعبادته, оцу АллахӀан Ӏибадат дарца, وامتثال أوامره, оцу АллахӀо де аьлла долуш долчу хӀуманашна муьтӀахь хила, уьш кхочушдарарца, Цуьнан амарш дуй, царна муьтӀахь хиларца, واجتناب نواهيه, оцу АллахӀо ма де аьлла долуш долу, Цуьнан запреташ юй, Цо духатоьхна долуш долу хӀуманашах, царах генаваларца. Делан Элчано аьлла-кх, عليه الصلاة والسلام: ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. аш шега де аьлла амар динарг, цунарха шен ницкъ кхочушдерг дойла аш, وما نهيتكم عنه, ша ма де аьлла шу духатоьхна долуш долу хӀума, وما نهيتكم عنه فاجتنبوه, шу цунна гена а довлийла аьлла. ХӀунда аьлча цхьана хӀуманна чу, ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام, шеконаш чу ваьжнарг хьарам долчун чу а ваьжна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела гена валар дуй, ولا تقربوا الزنا, шу зинан герга ма гӀойла. Цунна герга вахча, цунна чу вожа саг кхераме долу дела, герга ма гӀо аьлла вайга цунна. Лекха хила волчу АллахӀа лардойла вай. ودليل الاستعانة, гӀо лахар дуй, АллахӀера бен ца хила дезара, цуьнан далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха хила волчу АллахӀан дош ду: إياك نعبد, хьуна цхьанне Ӏибадат деш ду тхо, وإياك نستعين, хьоьгара цхьаьнггера гӀо лохуш ду тхо. АллахӀа гӀо дойла вайн. وفي الحديث, тӀаккха Делан Элчан къамелехь ду, Ӏалайхиссалату вассалам: وإذا استعنت فاستعن بالله, хьо ларлуш велахь, АллахӀаца ларлойла хьо. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха иза ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббасига вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина ду иза, маца дийцина ду иза? ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббас жима волуш дийцина ду шуна, субхьаналлахӀ. Ай, жимчохь дуьйна схьа цуьнан Ӏакъидат чу юьллуш дийцина ду шуна иза. ТӀаккха цул хьалха хьадеана долуш долу «احفظ الله يحفظك» дуй, АллахӀ ларвойла ахь, АллахӀа ларвийла ву хьо бохуш дерг, и АллахӀ ларвар дуй вай, цу бухахь догӀуш ду шуна и ша мел долу хӀума муха ду. فإذا استعنت, ахь хьо ларвелча, ахь гӀо лехча, فاستعن بالله, ахь АллахӀера гӀо лохийла бохуш дерг дуй, иза АллахӀ ларварах ду шуна, лекха волчу АллахӀа гӀо дойла-кх вайна. ودليل الاستعاذة, хӀара а ларвалар ду-кх. Иза хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду: قل أعوذ برب الفلق, ахь ала, ахь со ларло Ӏуьйрен серло кхоьллина волчунах, кхоьллина волчуьнца ларло со. Ай, рассвет ю, Ӏуьйрен серло кхоьллина волчуьнца со ларло ала ахь. ТӀаккха قل أعوذ برب الناس, ахь ала, ахь со ларло адамаш кхоьллина, кхиийна волчуьнца. ودليل الاستغاثة, хӀара а гӀо лахар ду, амма хӀара хӀун ду, яъни АллахӀе дехар гӀо лахар ду, халонгара, халкхуьлуш волуш долу хӀумангара хьалхаваккхар, цхьана халонгара хьалаваккхар дехар ду хӀара. قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду, цуьнан далил хӀун ду: إذ تستغيثون ربكم, аша шайн Деле гӀо дар доьху, فاستجاب لكم, шуна цо жоп а делла-кх. Ай, إذ бохуш дерг мадин лелош ду, цундела аша боккъала а шайн Деле гӀо дар, шаьш кхоьллина волчуьнга гӀо дар даьхна, АллахӀо, цо шуна гӀо а делла. فالاستعانة хӀун ду аьлча, طلب العون, гӀо лахар ду иза, гӀо дехар ду иза. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: إياك نعبد, хьуна цхьанне Ӏибадат до оха, وإياك نستعين, хьоьгара цхьаьнггера гӀо а лоху оха. بمعنى, цуьнан маьӀна муха ду: أطلب العون منك يا الله, ас лоху гӀо, ас доьху гӀо хьоьгара, хӀай АллахӀ, я АллахӀ. والاستعاذة طلب الإعاذة والعصمة. И шиъ гӀо лахар ду-кх иза, ларвар лахар ду-кх иза, عصمة. Ӏарби маттахь цхьа разница йоцуш ца хуьлу, цхьа башхо йоцуш ца хуьлу иза, делахь баш сан нохчийн мотт кхин баш чӀогӀа бац, цундела суна шадерг шиъ гӀо лахар ду шуна, ларвар дехар ду шуна иза, ларвар дехар. تقول, ахь олу: أستعيذ بالله, со АллахӀаца ларло. أو, я ахь олу: أعوذ بالله, со АллахӀаца ларло. كما قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аларах терра: قل, ахь ала, أعوذ برب الفلق, Ӏуьйрен серло кхоьллина волчуьнца ларло со. قل أعوذ برب الناس, адамаш кхоьллина волчуьнца ларло со, ала ахь. فإذا قرأت القرآن, ахь Къуръан дешча, فاستعذ بالله, АллахӀаца ларлойла хьо. Ай, цунах лууш дерг: قل, ахь ала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, со ларло АллахӀаца, АллахӀо неӀалт аьлла долуш долу шайтӀанах. НеӀалт алар хӀун ду, лаӀнат хӀун ду? طرد من رحمة الله. АллахӀо шен къинхетамах лаллар ду-кх иза. Ай, яъни, إبعاد من رحمة الله, я АллахӀан къинхетамах гена ваккхар ду-кх иза АллахӀо. Цундела иза цо гена даьккхина ду лаьллан. والاستغاثة طلب الغوث, иза гӀо лахар ду. والسين والتاء, син а, та, иза нахьван хӀума ду, иза للطلب, иза хӀума дехаран, хӀума лахар ду-кх иза. ومن أنواع العبادة, Ӏибадатан дакъонашах ду, الذبح, урс хьакхар, цхьана хӀуманна تقربا وتعظيما, оцу цхьанна герга воьдуш, ай Аллахьан герга воьдуш, وتعظيما, и Аллахь вазвеш. ودليل الذبح, и Аллахьан хила дезар, кхин цхьанна и хила ца дезар, цу хӀуманна тӀе нисвеш дерг, قوله تعالى, лекха волчу Аллахьан дош ду: قل, ахь ала ахь, إن صلاتي, баккъала а сан ламаз, ونسكي, ас урс хьакхар а, ай, жертвоприношение ю, иза ю шуна цигахь нусук. Иза массо а тафсиршкахь. ومحياي, сан дахар, ومماتي, сан валар а, لله رب العالمين, массо а хӀума Ӏаламаш кхоьллина, кхиъна волуш волу Аллахьан ду-кх, ай, цунна цхьанне ду-кх. Массо а тафсиршкахь аьлча, ай, суна гина долу тафсиршкахь, массо а тафсиршка ца дешна шуна ас. ТӀаккха, لا له, оцу Аллахьаца цхьа а декъашхо а вац. وقال تعالى, лекха волчу Аллахьа аьлла: فصل لربك, ахь ламаз де ахь хьо кхоьллина, хьо кхиъна волчун дуьхьа, цунна, وانحر, цунна урс а хьакха ахь, ай, цунна дуьхьа цхьана хӀуманна урс а хьакха ахь, уьста хуьлийла, эмкал хуьлийла, хӀуъа хуьлийла. فقرن الله بين الصلاة والذبح. Аллахьо вовшах хоьттина, соединить дина, сравнить дина, ай, вовшах хоьттина ламази урс хьакхари. Ламаз, урс хьакхар вовшах хоьттина Аллахьо цхьаьний далийнарг. وهما, и шиъ а, ламаз а, урс хьакхар а, يحصلان من المؤمن, бусалба сагера хуьлуш ду уьш, في يوم, цхьана дийнахь, цхьана дийнахь хуьлуш ду и шиъ, في مثل يوم الأضحى, гӀурбан дийнахь санна, масалан, цу дийнах терчу дийнахь. يصلي صلاة العيد, Ӏийд ламаз до цо, ويذبح القربان, тӀаккха Аллахьан герга вахархьама цхьана хӀуманна урс а хьокху цо, уьста хуьлийла, хаа вайна иза, бежан хуьлийла, эмкал хуьлийла. فيحقق الأمرين, и шиъ хӀума кхочушдо цо, и шиъ болх буй, ламаз а, урс хьакхар а оцу цхьана дийнахь кхочушбеш бу цо и шиъ. ومن السنة, вай Делан Элчан, عليه الصلاة والسلام, дош ду: لعن الله من ذبح لغير الله. Аллахьо неӀалт аьлла Аллахь воцчунна кхечу хӀуманна дуьхьа цхьанна урс хьакхана волчунна. سبحان الله. والذبح تقربا إلى الله أنواع. Аллахьан герга воьдуш цхьана хӀуманна урс хьакхар а, ай, хӀу иза, животнашна урс хьакхар а, иза тайп-тайпана ду. الأضحية, гӀурбанаш ду, والهدي في الحج أو العمرة, хьаж деш я Ӏумрат деш цу хенахь еш йолу цигахь урс хьакхар а ду, والعقيقة, доьзалхо вича цигахь урс хьакхар а ду, وكلها من القرابين, и ша мел дерг Аллахьан герга вуьгуш долу, герга воьдуш урс хьокхуш долу хӀуманаш ду уьш, والأنساك, яъни оцу Ӏибадатшах, урс хьокхуш деш долу Ӏибадатшах ду уьш, التي جاءت بها الشريعة, шариӀато деана долуш долу. Ай, шариӀато деана долуш долу Ӏибадаташ дуй, урс хьокхуш долу, уьш царах ду-кх и ша дерг. ГӀурба делахь а, хьаж деш, Ӏумрат деш урс хьокхуш дерг делахь а, я Ӏакъикъат делахь а, доьзалхо вича урс хьокхуш долу. Доьзалхочун хьокхуш дац, яъни, уьстагӀан. ودليل, тӀаккха, ودليل النذر, чӀахо яр дуй Аллахь дуьхьа. Иза хӀун ду? Цунна тӀе нисвеш дерг, цхьана Аллахьан бен чӀагӀо я йиш ца хилар, цунна тӀе нисвеш дерг хӀун ду? Иза Ӏибадат а хилар. Ӏибадатам изначально цхьана Аллахьан бен дан йиш ма яц, и шадерг Ӏибадат хилар далил хӀун ду аьлча, قوله تعالى, лекха волчу Аллахьан дош ду: يوفون بالنذر. Шайн чӀагӀонаш кхочушйо цара, ويخاف, ай бусалба нах хастош, ويخافون, уьш кхера кхуьйру, يوما, дийнаха, كان شره مستطيرا, оцу дийнан гӀо дуй, иштта дуккха даьржина долчу дийнах кхоьру уьш. Оцу дийнахь гӀонаш дукха даьржина, тӀема девлла лелаш, оцу дийнах кхоьруш бу уьш, субханаллахӀ, лекха волчу къематде ду-кх иза. فأثنى الله سبحانه وتعالى, шеца хила там мел боцуш долчу хӀуманах цӀена а волуш волу лекха волчу АллахӀа хастийна في هذه الآية, хӀокху аятехь, على الموفين بالنذر, чӀагӀонаш кхочушъеш берш хастийна цо. والمراد, цунах лууш дерг, نذر الطاعة, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, муьтӀахь хиларан еш йолу чӀагӀо ю иза. ХӀунда, لقوله صلى الله عليه وسلم, вай Делан Элчан дош бахьана долуша, цуьнан даше хьаьжжина: من نذر أن يطيع الله, АллахӀан муьтӀахь хила чӀагӀо йина верг, فليطعه, цо и чӀагӀо, иза Аллахьан муьтӀахь хуьлийла аьлла. Ай, муьтӀахь хилла чӀагӀо йинарг, иза Аллахьан муьтӀахь хуьлийла, цо шен чӀагӀо кхочуйойла. Амма назрул маӀсия, делахь а цхьа вон хӀума дан чӀагӀо йина-кх цхьамма. Масалана, цхьана дика бусалба ваша ву, эччаьрга цхьа иххана долуш цхьа пайда боцу хӀуманна тӀехула чӀагӀо йи-кх цо, оцу саге вистхир ма вац ша, салам лур ма дац ша, цуьнца гергарло ма дац шен, Делан дуьхьа аьлла, цо чӀагӀо йи-кх. СубхьаналлахӀ, иза ма ду, маӀсият ма ю иза. Аллахьо вовшашка, субхьаналлахӀ, яъни, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Саласун ман кунна фихи, саласун ман кунна фихи важада хьалаватал ийман». Кхо хӀума ду шегахь, адаман иза, цхьаьнгахь иза, бусалба сагахь иза делахь а, ийманан марзо хир ю цунна, карор ю цунна. Муьлхарг ду уьш аьлча: «Ан якуна Аллаху ва расулуху ахьабба илайхи мимма сивахума». Аллахь а, цуьнан элча а кхидӀа мел долуш долчу хӀуманал а чӀогӀа везаш хила везаш ву цунна, и дуьххьарлернарг ду. ШолгӀалернарг ду, субхьаналлахӀ, хӀун ю иза? Ан якраха ан яӀуда фил куфри кама якраху ан юкъзафа финнар. Цунна ца дезар ду керстаналле верзар а, ша цӀаре кхоссар ма ца дезар. Ай, цӀар юкъе вахар цунна ма ца дезар, керстаналла дар а ца деза дезаш ду-кх цунна. И керста а хилла, иза юханехьа юхаверзар делахь, я бусалба дас-нанас дуьнен чу а ваьлла, и шиъ бахьана долуш, тӀаккха юха и керстаналла дар цунна ца дезар делахь а, и цхьаъ ду. ТӀаккха шолгӀа дерг ду: «Ан юхьиббал маръа», къонах везар ду цунна шен бусалба ваша, «ла юхьиббуху илла лиллахӀ», АллахӀ дуьхьа бен цунна и веза а ца везаш. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа вовшийн дезар вайн тӀехь хилча, цул тӀаьхьа мостагӀалла леладар а шеко йоцуша тӀехь дац вайн. Масалана, муха ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла яхьиллу ли муслимин ан юшира ила ахихи би назаратин туъзихи». Бусалба сагана хьанал ма дац шен вешега хьажар а, цунна новкъарло еш долчу хьажарца. Цунна бага тохар, цунна гӀийбат дар, ишам церан кхин шайн далилаш ду, кхин а чӀогӀа а долуш, кхин а, и цуьнга хьажа а хьанал дац цунна. ТӀаккха: «Кафа бил маръи шарран ан яхькъира ахахул муслим». Къонахчун гӀо кхачам бу, кхин хила ца оьшу цунна шен бусалба ваша, цунна сийсаз хетар, цунна и дош ца хетар, цо и дӀатасар. СубхьаналлахӀ, лекха хилла волчу АллахӀа лардойла вай. И хьадисаш вай дӀа кего дуьйладелча, уьш дахло вай просто. Бохург хӀун ду, и санна долу хӀума, бусалба вашаца дов даьккхина, цуьнга вист ца хилла, чӀагӀо йина волуш волу саг вуй, масалана, цо хӀун дийр ду? «Фала яджузул вафау бихи», и кхочуш мегар дац цо. И делахь, кхидерг делахь а, и кхочушдан мегар дац. «Фала яджузу», мегар дац, «ал вафау бихи», иза кхочушдан. Ликъавлихи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Делан Элчан дош бахьана долуша: «Ва ман назара ан яӀсия Аллаха», ша чӀагӀо йинарг АллахӀан Ӏеса хир ма ву ша аьлла цхьана хӀуманна тӀехь, со АллахӀан Ӏеса хир ву аьлла цхьаммо йийр ма яц и чӀагӀо. Цигахь хӀун ду? АллахӀан Ӏеса хуьлуш волу цхьа хӀума дийр ду ша аьлла, чӀагӀо йинарг вуй иза, «фала яӀсихӀ», цо АллахӀан Ӏеса иза ма хуьлийла, ай, цо и шен чӀагӀо кхочуш ма йойла, цо иза ма дойла. «Фаиза назарал инсану ан яфӀала таӀатан», адамо чӀагӀо йича, АллахӀан муьтӀахь хуьлуш долу хӀума дийр ма ду ша аьлла, «важаба Ӏалайхи ан яфи», цунна тӀехь хилла-кх иза кхочушдан. Вафа тӀера ду шуна. Вафа, яфи. ТӀаккха. «Каан якъула», цо аларах терра: «Лиллахи Ӏалайя ан асума йовман». АллахӀан чӀагӀо йо ас, ай, АллахӀе хьакъ ду суна тӀехь аса цхьа де марха кхаба, элира цо. Ав, тӀаккха тӀехь ду цунна иза, кхаба дезаш ву иза. Ав, лиллахи Ӏалайя ан атасаддакъа биказа минал мал, АллахӀе хьакъ ду-кх суна тӀехь, ай, АллахӀан чӀагӀо йо аса, хӀокху даьхнех оццул сагӀина лур ду-кх ас аьлла цхьа билгалдаьккхина цо. Лакин, иза тӀехь ду цунна, цо и динехь нагахь санна. Лакин делахь а, янбагӀи лил инсан, хила деза хьуна боху кху адамана, ан ла янзура, цо чӀагӀо ца еш хила веза иза. Адам чӀагӀо ца еш хила деза цхьана хӀуманна. ХӀунда, лианна набийя саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, наха Ӏанин назар, цо Ӏанин назри, цо чӀагӀо ярах духатоьхна вай, ца магийна вайна, запретить дина вайна. Ва къала, цо аьлла: «Ла яъти би хайр», дика дахьаш ца догӀу иза, аьлла цо. «Ла яъти би хайр», дика дахьаш ца догӀу иза. Не приносит с собой благо. «Ва иннама юстахраджу бихи минал бахил», бӀаьрмециг волчуьнгара арадоккхуш ду-кх цуьнца, чӀагӀо йинарг вуй хӀинца, Цхьа хӀума это-вуьта ца деш верг вац, цо еш ю и чӀагӀонаш бохург ду иза. ЧӀагӀо ца йича и деш вац, ай бӀаьрмециг ву и шен Ӏибадатехь а, ша луш долчу хӀумангахь а, цундела иштта арадоккхуш ду цуьнгара иза. وقد ذم الله الذين يخلفون الوعد. Ица довла шуна вай, иншааллахӀ, цхьа жима бен ца дисана вай. Суна уже со кӀордина, шуна кӀордина хир. А? Замма, бехке лаьцна боху ду. Бехк биллина, бехке лаьцна. وقد ذم الله الذين يخلفون الوعد, баккъала АллахӀо бехк биллина, бехке лаьцна, чӀагӀо йогӀеш берш. فقال تعالى, лекха хилла волчу АллахӀа аьлла: ومنهم من عاهد الله. Царах ву-кх, ай мунафикъ нах буьйцучохь, царах ву АллахӀе чӀагӀо йинарг. لئن آتانا من فضله, АллахӀо шега рицкъ шена лахь, нагахь санна фадл кхузахь рицкъ ду-кх, АллахӀо шега рицкъ шена лахьа, шайна лахьа, لنصدقن, шаьш сагӀана даллане а лур ма ду иза, ولنكونن, тхо хиллане а хир ма ду, من الصالحين, цӀеначарах, цӀена Ӏибадат дешчарах, дикачарах. فلما آتاهم من فضله, уже, яъни, дукха тӀехьежа волавелчара. Ас хьалха ма-аллара, цхьаъ бен гуш бац, яра лартӀехь гуш бац. Галдала долу, довла, иншааллахӀ. فلما آتاهم من فضله, АллахӀо шайна деллачу хенахь шен рицкъаха, بخلوا به, цара иза чу сацийра, бӀаьрмециг а хилла, ай, зажадничать дира-кх цара. وتولوا, уьш дӀабирзара и Ӏамал ярах, и сагӀа даларах юхабирзара уьш, وهم معرضون, диканах дӀабирзина берш бара-кх уьш. Уьш оцу сагӀа даларах юхабирзича, уьш цунах дӀабевлча, цунах уьш дӀабирзича, диканах, массо а диканах дӀабирзинарш бара-кх уьш. فمن قال, тӀаккха аьлларг: إن شفى الله مريضي, сан цхьа цомгуш цхьанне волчун АллахӀо дарба дахь, تصدقت بكذا, ас оццул сагӀина лур ду-кх, فإذا شفي, нагахь санна иза тавелча, مريضه, шен цомгуш саг вуй, шен гергара саг тавелча, أو حصل له المطلوب, я ша лохуш дерг шена кхаьчча, بخل, цу и бӀаьрмециг хилла цо сацийна шегара, ша аьлларг шен чӀагӀо кхочуш ца еш. فهذا تلبس بصفة من صفات المنافقين, иза оцу мунафикънех куьцнашаха цхьана куцах эвалар ду иза, цунах дӀаэвалара, التي, и куьцнаш ду уьш, ذكرها الله في هذه الآية, АллахӀо хӀинца дӀадахана долуш долчу аятехь хьахийна долуш долу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد.